Evo nas na vrhu. Kaj ćem blizat mi se reče, gdje. Ajde Daki! Boše danes! Praviš Daki lagano, a? Lagano, prišel mane drugi teden Triglav. Fukao kao čips, mana. Kaj dele ste, dej, mana. A praviš pol, kaj, sastavimo tam vsak 2 lepinje in 2 radlerja, a? Najmanj. Dve lepinje, 2 radlerja in to je to za danes, a? 3 ti za to. 4, a ne, 4 ne. Le klopca pravi. 4 nema, 3 ja. Grem. Klopca je, već gremo, dej, lepinje so spremne. Lepinje so. Ni prava pol. Da je nobeno vršan. Ja, vam Fork je bil gor, ste ga videli? Ja. Alej. Koga? Tam gorsko. Fork je, ja sam ga videl. Ma kašni, to ni prava pot, le kje smo, mona, niti 1 stopinje ni dol. Miran, Pa ne nekaj, ne. Miran u stabiljkah. Je ono cesta neka, ali ne? A sam ja se čorao. Ma pitaj Boga, Tam dej. je po zgoraj. Tukaj smo samo mi, mona, noben drugi. Krajišnica. Ili tipe za šumo, Moramo mona. vas srećati, pri sve izgleda da je poto, leto. Ja sve je, samo je zasneženo, ne. Sredi maja mi tle hodimo po snegu, mona. Ja, kaj. Ovo treba ni Miran u stabiljkah hodi. Vidi da si, mona. Ajde še dost! Mirane, kam hodiš ti? Gol folk pohodi po cesti i mi tle lazimo za tabom, mona. Daki, kam greš ti, Daki? Ne me jeba, ne Mirana ko koplje govor. Ne me jeba to. Evo, Roke vam zmrdne. gle gor folk. Kad prej smo ih prehiteli, ne? Ja, to su Italijani, ja. Ne me fuka. Ti puno mirno Oni hodio. mirno, lagano, mi Ja, ja. lomimo noge. Lovimo tle po šumi, mona. Zalutali. Ajde, Daki! Daki, te lepnu! Ajde! Iskumati! Vidi. Tipi padaju ko hruške. Padaju ko hruške tipi. Ne. Ja, pa je. Pa da jediš pizda kome smo štacili ili že piješ pivo, mona. Ta dehidracija pa človeku najhujši sovražnik. Bumbar jedan, mona. To se predstavlja mjernica, ko unga pijanega na nanosu. Ki se ne mogu premikati dol, ki se je kotalil. Punce bi še naprej. Tle Jelić gnoji s to pivo, mona. Jesi seljak prve klase, Prvo ni je. kriva Radler, drugo pa. Snimaj to cek. Ma ti ne boš dal te hlačke, pa kaj greš ti na fuzbal, mona? To si bo namreč Miran. Kaj greš na fuzbal, Miran, pizda? Hlačke. Take. Kratke. Isuse Bože, Isuse Bože. Sam snemao, pizda. Daj, pakaj. Se nam vrnila, pravka. Sorry. Tina, bo! Jelić, pomagaj, dej pizda, kaj će pusti dalje? Krbet Jelić. Daki, a bo! Nek se zadihao, dej. Daki je tako stvarno žene. Bom pivo s sabo vzel. Kjer sem bil zlambalov, živo bom ljudsogorskih mlin. Napil se bom. Miran, kaj je to, mora? To su faraoni. Bleku z ljubico. Wow, kako lepo kričijo, a Miran? Ma ja, lep glasek. Si ko en drek tle, Levičko. To Mira, to pa da ni luči na tvojo paco, star. Na kaj se braniš, ma na kaj se braniš? Jalari. Ke fešta, mona. Evo nas gore, ovdje na vrh brda, vrba mrda. Welcome to Srbija. Na vrh brda, vrba mrda. Evo ga, kamnoseštvo Softić. Hajde. Stavljaj kamenje, hajde. Hoće li halde, ha? Ovdje se ima, ha? Hajde. Ovdje čujem u majku, ne znam više, daj pivo, ajde. Šta je ovo, seno za konja, ha? To nije za tebe. Evo ti rukavca ako treba. Ajde, dobro. Evo, hajde, ha? Ne pivo. Ajde. Gdje si Ibro, ha?